The Mokokchung District Planning Development Board, DPDB, has launched a livelihood project under LADP Common Pool 2021 to 22 on July 18 to alleviate livelihood generation and self-reliance in Mokokchung District. The Deputy Commissioner Mokokchung, Shashank Pratap Singh, who officially launched the project at Forest Complex, informed that 10 lakh rupees has been allocated for poultry farming for 10 constituencies under the project. He added that 10 beneficiaries will be selected from each constituency, out of which 50% of the beneficiaries should be SHGs and 100 broiler chicks will be allocated to each beneficiary. The project is supervised by a committee with DC Mokokchung as the chairman. The first phase today enrolled 30 beneficiaries from 26 Ao Lainden, 27 Mokokchung Town and 28 Koridang, who received 100 chicks each, while for the remaining assembly constituencies will be distributed in phase-wise manner. Mokokchung te 10ta constituency ase, per constituency 1 lakh rupees each enika beneficiary to selection kuribo. To per constituency to 10ta beneficiary, out of 10 at least 50% should be self help group. Ami khan bhabe nisina self help group laga to success ratio to bishi ase. To etu tu ekta scheme laga modality ase. Etu scheme laga ki objective, ki nimite korise? Main tu livelihood generation. Ami khan sab jani ase ki Nagaland state te tu government job tu ekdam enika hi bishi hoi kena ase, olop over saturated nishina hoi kena ase. Alag post creation, sanction post tu olop digdar ase. Aru Nagaland te kiba enika industry business nishina bi bishi scope nai. To main tu primary sector, agriculture and other poultry, etu laga kam te scope tu bishi ase. Kile koba ami khan tu gahori mangso bi khai, anda bi khai, murgi mangso bi khai, mas bi khai, hoile bi sab saman tu Assam pora hi ahe, bahar pora hi ahe. Ami khan nijor pora tu iman tu kam na kore. Etu ekta tu scope tu bishi ase, poultry laga potential bishi ase. Aru enuka kori kena apni khan bi olop profit hua piche te olop age bi encourage hobo aru bi pali bole. District Forest Officer Mokokchung, Dr. Sentila, also informed that after the end of the rearing batch of broilers by all the farmers will be measured by the best farmer performer, will be measured by livability, feed conversion, ration, broiler performances, efficiency ratio and broiler farm index. First hapta tu ekta chiria karne 30 grams hi khilabo de, aro next hapta tu 40 grams, next hapta tu 50 grams. Tinta hapta hoise na, etu alag ekta dana starter koi kena di dibo. Last tin hapta tu 120 grams per bird enika dibo. Choi hapta di tai market te jabo. Aro yate likha tu itya ami khan DC sahab pora koa nishina, apuni khan 100 chiria palia tu ketia market te jabo, apuni laga dana kina di 13,000 jabo, hoile bi bikri kura time te 45,000 pabo. Plus minus ase, koa nishina kun pura bhal pura pale tai more profit pabo. Enika kuri kena apuni la profit tu around 25 to 26,000 hobo. Etu karne apuni aro sustainably etu apuni la business tu start kuribo paribo. That's all for now. Keep watching Hornbill TV.